aago kan òru ni wọ́n wọlé dé CC camera láti ọ̀dọ̀ Pebbles òun lórí wọn àwọn 16 gbogbo ọdẹ kó bọ̀ dání pátápátá. Àwọn ta ni? Àwọn Fúlàní Boko Haram gbogbo ọ̀nà kó bọ̀ dání pátápátá. Níbo náà wọlé sí? Wọ́n wọlé sí Imoson ní oríta Pebbles gangan. Imoson ní Ìjẹ̀bú-Òde. Imoson ní Ìjẹ̀bú-Òde gangan Imoson gangan ibi Pebbles gangan lórí wọn ló dẹ̀ pé àwọn ọlọ́pàá pẹ̀lú double shift lọ́pọ̀ double shift àtàwọn ará ìlú Imoson wọ́n fi pé gbogbo ìlú káríkárí kò sí anybody tó sùn tílẹ̀ fi mọ́ láàárọ̀ yìí àtàwọn òyì tòótò àwọn olórí security gbogbo pátápátá náà jáde everybody jáde pátápátá síta kò sí anybody tó sùn láàárọ̀ yìí kẹ́nibọ̀dì má sún àsùgbàgbé o kẹ́yà tètè lọ múra lẹ̀ o ogún wọlé dé o. Kí lórúkọ tẹ̀yin tẹ sọ̀rọ̀ yìí? Ògúndàìró lórúkọ mi. Ní àná ọjọ́ Monday on the 6 ní nǹkan bí aago kan òru June 2022 June 2022 aago kan òru wọ́n wọlé dé láti oríta lọ́pẹ́lọpẹ́ CC camera tó wà ní Pebbles ó ní ò jẹ́ kẹ́nibọ̀dì káti dòkú o lọ́pẹ́lọpẹ́ ló jẹ́ kẹ́nibọ̀dì rí gbogbo nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ o. tó ní kálukú fi wà tàlá. kálukú fi wà tàlá kò sẹ́nibọ̀dì tó súnmọ́ jù o àti baálé àtìjà kò sẹ́nibọ̀dì tó súnmọ́ jù o.